За, Ерэ басагамни, таабаринуудые таая. За, түрүүшын таабари. Хүнэй газаа үрхэ амитан, харуушан ажалтай, хусаха уялгатай. Хэн бэ? Нохой. Тон зүб. За, хоёрдохи таабари. Шалбагар хоншоор газар хахална. Хэн бэ? Гахай. Тиимэ, гахай. За, гурбадахи таабари. Һүниндөө һэргэнэ, һэмээхэн гэшхэлнэ, хулгана бэдэрнэ, гэтэн добтолно. Хэн бэ? Миисгэй. Миисгэй. За, таабаринуудые таагаа хадаа энээхэн богонихон үгүүлэлнүүдые уншая. Лев Николаевич Толстой. За, арсалан хулгана хоёр. Арсалан унтажа хэбтэбэ. Хулганын бэе дээгүүрнь гүйжэ гарахадань һэрижэ, хулганые бариба ха. «Эгээл намайе табяа һаа, би шамда туһа хүргэхэб», — гэжэ хулгана аргадаба. «Энэ хулгана намда ямар туһа хэхэ, һай хүргэхэ юм?» — гэжэ арсалан ташаганасаа нээгээд, хулганые табиба. Хожомынь ангуушад арсаланиие барижа, модондо аргамжаар хуйлаба. Арсаланай хашхархые дуулаһан хулгана гүйжэ ерээд, аргамжыень мэрэжэрхёод, иигэжэ хэлэбэ: «Мартааши, шангаар энеэһэнээ, хулгана шамда туһа хүргэхэ гэжэ һанаагүй бэлэй гүш? Мүнөө харабагши, жааханшье һаа амитанһаа туһа байдаг юм уу, тэрэниие ойлгыш».